Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb tuaj mus ua si sab kawg li. Peb tuaj mus ua si rau puag tim ib lub vaj, ib lub vaj nyob rau teb chaws Thaib na, tsis nco qab nyeem lub npe nyob nram nrad lawm, tab sis nws nyob ze rau ntawm Xas Las Npus Lis thiab Xas Las Npus Lis no nyob rau nruab nrab lawm, sab kawg li. Hnub no ces nrog tus phooj ywg thiab nrog tus yij tus muam thiab peb tuaj peb leeg, sab kawg. Ua cas yuav mus ntxhaj lub no li lawm? Sab kawg li, ib chim uas mus txog puag saum mam li thaij rau nej saib dua na. Rau qhov tias ntxhab heev li, ces ib chim mus txog saum mam thaij dua. Sab kawg li, hais lus tsis pum pa li na. Ces no kuj yog lawv cog ib co uas ntoo doj cas pas na, nce puag hauv no tuaj, sab kawg li. Pliag mus txog saum mam thaij rau nej sawv daws tau saib thiab. Teb chaws Thaib no mas chaw ua si mas ntau heev li na, tej no ces pob zeb li pob zeb li qhov nej pom no xwb. Pliag mus txog puag saum mam thaij rau nej sawv daws tau saib thiab, hais tias zoo li cas rau li cas. Ntoo loj tag tag rau Thaib teb no, chaw ua si mas ua si tiag na. Kuv yuav mus caum lawm puag saum lawm, mus txog saum kuv mam li thaij rau nej sawv daws nrog peb saib thiab, hais tias zoo li cas rau li cas na. Tam sim no ces ho nce tuaj txog ntua puag saum qhov chaw uas suav suav yaj no lawm na. Thaij rau nej txhua leej txhua tus tau saib os. Pas tas ces peb nce puag hauv na, puag hauv lub tsev liab liab uas nyob puag sab xis na yom. Peb ntsia saum no mus ces nyob sab xis na, peb nce hauv tuaj na. Yog sab tsis sab li, tuaj txog ntua saum no mas kuv tawm ib ce fwv na. Sab sab plaws li, leej twg tsis tau nce roob siab no mas tuaj nce thiaj paub na tias sab npaum li cas. Sab kawg nkaus li. Peb nce puag hauv tuaj, pliag ces peb tseem rov qab nqis pem puag hauv na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tej nej pom pom puag tim tej tim no ces yog uas Thaib lawv ua liaj na, ua liaj los ua pob kws los ua kab tsib los na. Teb chaws Thaib no mas lawv nyiam cog kab tsib thiab cog pob kws heev li na. Nyob rau ntawm Loj Npus Lis no na, lawv nyiam cog kab tsib rau pob kws heev li. Ho Vaaj Looj Tsua ces ho nyob rau sab nraud na, cov roob no sab nraud thiab Vaaj Looj Tsua. Muaj sij hawm no tau pais no mam li ho thaij thaij thiab yees yees rau nej sawv daws tau saib thiab. Hnub no ces peb ho tsis yog pais ua si tom Vaaj Looj Tsua yom, ces hnub no ces peb ho tuaj ua si nyob rau tom ib qhov chaw thiab, tab sis pas tas kuv twb nyeem daim paij hauv no tab sis mas ho nyeem tag ces tsis tshua nco qab zoo lawm. Ces hais tsis tau lub npe rau nej saib los tias nyob ze nyob rau ntawm yav nruab nrab ntawm uas Cas Vam Loj Npus Lis thiab Xas Las Npus Lis na, nyob rau qhov nruab nrab ntawd lawm. Ces yog nej leej twg nyob ze ntawm Loj Npus Lis no los nej yeej tuaj tuaj nej yeej paub lawm yom, hais me me no ces nej yeej paub lawm, ho cov tsis paub los nej lam nrog kuv saib saib thiab hais tias zoo li cas rau li cas. Lam muab yees yees li no rau nej saib, nej txhua leej txhua tus thiaj li tau saib tau pom hais tias zoo li cas rau li cas. Tuaj txog saum no mas kho siab zis xwb na, kab mas quaj ntshoo nrooj xwb. Qhov no ces lawv ua rau cov neeg uas nce puag hauv tuaj na, nce puag hauv tuaj nto no ces los zaum ntawm no so kom los siav, los siav zoo siab lawm no ces mam rov qab nce ntawm tus ntaiv kuv tsom tsom no taug rov qab no pem puag saud ces nce qhov no pem saud ces yog qhov kawg nkaus lawm xwb rau cov neeg tuaj saib view los tuaj ua ncig ntoj ncig ua si los na. Thaij no rau nej saib, nej sawv daws thiaj li pom hais tias zoo li cas rau li cas. Ces hnub no peb tuaj ua si, pob tsuas mas zoo nkauj tiag tiag teb chaws Thaib no nyob ntawm Loj Npus Lis no. Nyob rau Loj Npus Lis no ces pob tsuas li pob tsuas li qhov nej pom no xwb na. Pob tsuas li pob tsuas xwb. Txoj kev pas tas peb nce ces nyob hauv na, nyob hauv tuaj lawm, nce hauv tuaj lawm. Pob tsuas li pob tsuas xwb. Kho siab zim xwb na. Hnub no twb yog tias tshav ntuj tsis kub thiab peb tuaj huab cua zoo zoo tag zog, a kab nws zoo zoo heev li na. Ces thaij tso no rau nej sawv daws tau saib. Ib pliag no kuv tseem nce pem nraud saud na. Tus yij thiab tus muam thiab tus phooj ywg lawv twb nce mus saud tas lawm. Tab sis tam sim no tshuav kuv xwb ces kuv tseem nce mus thiab, tab sis mas kuv ho kev thaij kev yees no rau nej sawv daws tau nrog kuv saib thiab. Kuv xav kom kuv mus txog qhov twg los nej nrog kuv mus txog qhov ntawd los nej caum kuv ces thiaj li pom na yom. Ces muab thaij thaij yees no rau nej tau saib. Kab mas qaug zom zaws xwb, kho siab zim xwb. Teb chaws Thaib no mas kho siab kawg nkaus li thiab. Xav tias teb chaws Nplog mus puag pem tej toj siab hauv sab thiaj txawj kho siab xwb, tiam sis teb chaws Thaib no los koj tuaj nce roob txog puag saum tej pob zeb pob tsuas no los yeej kho siab kawg nkaus li thiab. Pas tas tus phooj ywg tias tus phooj ywg nyuam qhuav nce tuaj txog mas nas mas dhia zom zaws xwb no na, nas txheeb na thiab liab mas khiav txais ntoo puag saum tej ntsis ntoo los rau ub rau no, tab sis tuaj txog no ces ntshe khiav nkaum tas lawm ces ntshe lawv mus zaum ntsia yus thaij xwb na. No tias ua cas yuav mus tuaj ib co txawv hais lus txawv luaj thiab tsis tau hnov dua li. Thaij no rau nej saib os ib pliag. Kuv rov qab nce ntawd saud thiab mus txog saud no ces kuv mam li mus nyob saum qhov kawg nkaus saud. Tam sim no ces nce tuaj nto plaws na. Qhov chaw no ces yog qhov chaw uas siab kawg nkaus kawg nkaus lawm na. Yees rau nej saib, muaj ib tsob nroj cas pas ntawm no. Peb haiv neeg Nplog mas peb nyiam nyiam cov nroj doj, lawv hu ua doj cas pas no na yom. Tsob tawg paj dawb dawb no zoo nkauj no. Es kuv nce nto plaws ces kuv thaij rau nej sawv daws tau saib na. Kuv nce nto plaws lawm, kho siab kawg nkaus li. Tam sim no tab tom saib ces ib co tab tom uas nce zom zaws tuaj puag hauv tuaj ncig ua si puag hauv thiab. Ho huam mas coob tiag tiag li na. Ib pliag nqis pem hauv no kuv mam li thaij huam rau nej saib thiab. Ho huam mas coob sab plaws li. Hais ntawd no los? Ua ntawm koj mas lawv kev cai ntawd xwb, peb ntseeg ces peb tej koj tsis nyaj tsis muaj dab tsi os. Ces zoo li no na, kho siab kawg nkaus li, tuaj txog kawg nkaus puag saum no mas kho siab sab plaws li. Hnub no thiaj tshav ntuj tsis kub li. Tshav ntuj tsis kub li. Thaij no rau nej saib mas pom roob pom hav mas zoo nkauj tiag tiag li na. Lawv lub nroog Loj Npus Lis thiab Xa Las Npus Lis nyob rau yav nruab nrab kiag. Kho siab kawg nkaus li. Peb nce puag hauv no tuaj, nce puag hauv no tuaj na. Ces kuv yuav tso qhov no rau mus hauv rau nej saib thiab, nej thiaj pom. Siab kawg li no, kuv nyob saum no thaij xwb kuv twb tshee tshee tias tsam ib chim uas no poob na. Yog li no rau nej sawv daws tau saib. Teb chaws Thaib no mas nyob ntsiag to xwb. Tus phooj ywg tseem tab tom tham xov tooj. Nej puas hnov cov quaj quaj hauv? Cov quaj quaj hauv ces yog hauv huam xwb na. Nej puas hnov quaj quaj hauv ces yog hauv huam na. Hauv huam coob tiag tiag na lawv lub vaj no. Thaij yees no rau nej saib os, ib pliag rov qab nqis mus hauv no ces mam li thaij rau nej saib sab sab kawg nkaus li. Sab kawg nkaus li, ib pliag mus txog mam rov qab yees rau nej tau saib dua na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Lawv ua zoo zoo kawg nkaus li. Lawv ua chaw zoo zoo rau cov neeg tuaj ntoj ncig ua si thiab, zoo kawg nkaus li. Cov no kuj yog ib co tswb thiab. Cov tswb cov nkev leej. Qhov no ces yog qhov kawg nkaus lawm xwb. Tus yawm yij tseem tua tus me ab nyob hauv no, hauv lub tsev no. Kho siab kawg nkaus li. Huam mas quaj heev tiag tiag li na. Ces tuaj nce nto plaws lawm ntawm tus mlom no lawm. Tso li no rau nej sawv daws tau saib. Sab tom no ces pob tsuas li pob tsuas xwb thiab. Thaij no rau nej tau saib os, ib chim nqis los mus hauv no ces mam ho yees rau nej sawv daws tau saib dua na. Tam sim no ces peb ho rov qab nqis los txog ntua hauv no lawm na. Pom tas ces peb nce ntawm ob tug ntaiv no pem puag saum, hauv tsua puag saum no lawm na. Tiam sis tam sim no ces peb ho rov qab nqis los lawm. Ces kuv yuav coj nej peb txhua leej txhua tus los mus saib hom huam thiab ncig ua si. No kuj yog ib lub nyoob hoom thiab. Lub no xyov yuav nyoob hoom tiag los nyoob hoom dag li lub no. Tsis paub xyov yuav nyoob hoom tiag los nyoob hoom dag li lub no. Hnub no tsis tshua muaj neeg tuaj ua si, neeg tsawg tsawg xwb. Ces tus yij thiab tus muam thiab tus phooj ywg lawv twb tuaj, lawv twb los mus nyob nram no ua ntej lawm. Thaij yees no rau nej saib, ib chim txog qhov twg zoo yees los mam li rov qab yees dua rau nej sawv daws tau saib dua. Kab do quav na. Kab do quav. Peb mus qhov twg ntxiv no? Cab es, cab es, cab es.